Wel, helo prynawn da i chi, a dyma ni ar ddechrau wythnos arall yn ein byd newydd ni a'r byd yn ni'n byw ynddi. Wel, heddi dwi am sôn am pwysigrwydd siarad a pwysigrwydd cysylltiadau ag eraill. A'r rheini o'n chi sy'n delio gyda tîmoedd ac yn rheoli pobl ac yn arwen tîmoedd hefyd. Mae'n holl bwysig bod ni'n cysylltu gyda bobl. Achos yr adeg yma lle dyn ni ddim yn gweld yn gilydd mewn swyddfeydd, ddim yn gweld yn gilydd wyneb yn cyfarfodydd. Mae cysylltu dy bobl mewn amryw wahanol ffyrdd mor bwysig. A siarad nid jyst pethau gwaith, ond siarad sut mae pethau, sut mae bobl. Achos mae bobl yn wahanol iawn, i ni gyd yn delio gyda'r sefyllfa yma mewn ffordd gwahanol. Felly mae edrych ar ôl ein gilydd yn bwysig, a mae siarad mewn amryw o ffyrdd, cysylltu drwy ffôn, cysylltu drwy e-bost neu drwy WhatsApp yn holl bwysig. Felly gai annog chi wrthos hyn i feddwl faint o bobl ydych chi wedi cysylltu gyda, faint o bobl ydych chi'n siarad gyda nhw, a pan mae aml mae hynny'n digwydd. A hefyd, edrych ar ôl eich hunain wrth gwrs. Mae hynny mor bwysig. Cymryd amser wrthos hyn i jyst meddwl nôl beth sydd wedi bod yn dda gyda chi dros yr wythnosau diwetha, a beth falle mae angen newid, neu fwy ohono, neu llai ohono dros yr wythnosau sydd i ddod. Felly byddwch yn saff ac yn ddiogel, edrychwch ar ôl eich iechyd a'ch meddwl iechyd hefyd. Diolch yn fawr.